ตอนนี้ 6 โมงครึ่งนะ เราเปิดไปที่สวดมนต์ทำวัตรเย็น หน้า 11 นะ จำได้ใช่ไหม องค์ของผู้สวดคืออะไร การสวดมนต์ให้ได้อานิสงส์ องค์ของผู้สวดคือ ไม่ องค์ของผู้สวดว่าเราต้องมีคุณสมบัติอะไรในการที่เราจะสวดมนต์แล้วก็ได้อานิสงส์ของการสวดมนต์ เข้าใจบทสวด ต้องเข้าใจบทสวดแล้วก็วัตถุประสงค์นะ บทนี้เป็นบทสรรเสริญพระพุทธเจ้า วัตถุประสงค์ก็คือเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการสรรเสริญพระพุทธเจ้า อย่างน้อยๆก็รู้วัตถุประสงค์ก่อน สอง ก็พยายามออกอักขระให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะ แล้วเราก็มีความตั้งใจปรารถนาที่อยากจะให้ผู้ฟังเนี่ย ก็คือเราก็ฟังกันเอง แล้วก็เทวดาที่กำลังมาฟังมาอนุโมทนาเนี่ย ให้ท่านเนี่ยได้ปรารถนาให้ท่านเนี่ยมีความสุขที่ได้ฟังพระธรรมนะ งั้นเวลาเราสวดเนี่ยเราก็จะต้องทำใจอย่างนี้ แล้วเราจะชื่นใจว่าเราไม่ได้สวดแบบไปเป็นกิจวัตรประจำวันที่แบบไม่ได้มีความหมายนะ มีผู้ที่ฟังเราอยู่ เมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อเช้าเนี่ย ตอนที่เราสวดมนต์เนี่ย มีใครที่มีความรู้สึกว่านกเนี่ย จากที่เงียบๆ โอ้โห จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บดังมากเลยอะ เหมือนนกอยากจะมาสวดกับเราอะนะ แต่เขาสวดคงจะไม่เป็นภาษา ก็เลยแบบดังแบบผิดปกติ อาตมาก็สวดไป เอ๊ะ ทำไมมีเสียงนกเสียงอะไรมันเหมือนกับดัง อาตมาก็น้อมไปว่า อ๋อ นกเขาคงจะอยากจะสวดพร้อมกับเรานะ แต่เขาสวดไม่เป็นภาษา ก็เลยกลายเป็นสวดแบบเขาก็เลยพยายามประสานเสียงกับเราเนี่ย คิดอย่างนี้มันก็ชื่นใจอะนะ ว่าแล้วนกเนี่ยเขาก็ได้อะไรล่ะ ได้อารมณ์ที่ดีของเขาเนี่ย เกิดเขาจำอารมณ์เนี่ย เขาเกิดความประทับใจว่า โอ้โห มนุษย์นี่มีโอกาสได้สวดมนต์ทำอะไรดีๆเนี่ย เขาอาจจะขาดใจไปตอนไหน แล้วก็ไอ้กรรมมันนั้นเนี่ยไปทำให้เขามาเป็นมนุษย์ แล้วก็เขาอาจจะเกิดแรงบันดาลใจว่าอยากจะเป็นมนุษย์ที่ได้ฟังธรรม ได้สวดมนต์อะไรนี้ขึ้นมาก็ได้ มีประโยชน์นะ ก็อันนี้มันก็บอกถึงองค์ของผู้ฟังเหมือนกันว่า เราก็จะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีอะไร องค์ของผู้ฟังสองข้อ ใครจำได้บ้าง เป็นการทบทวนไปด้วยนะ องค์ของผู้ฟังก็จะต้องมีศรัทธา รู้ความหมาย จะได้นำมาปฏิบัติได้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sugataṃ sugataṃ seṭṭhaṃ kusalaṃ kusalaṃ sahaṃ, amataṃ amataṃ santaṃ asamaṃ asamaṃ gataṃ. Saraṇaṃ saraṇaṃ lokaṃ araṇaṃ araṇaṃ araṃ, abhayaṃ abhayaṃ ṭhānaṃ nāyakaṃ nāyakaṃ name. Nayanasubhadākāyaṃ ghaṃmanthūravārasāropetaṃ, anitthaguṇagaṇabalaṃ dasabalamatulaṃ vande. Yo buddho ditimaññathārako saṃsāre anubhosikāyikaṃ, dukkhaṃ cetasi kañcālokato taṃ vande naradevamaṅgalaṃ. Patiṃsatilakkhaṇacittāradehaṃ dehajutinikhatapañjarantaṃ, Paññādiṭṭhisīlaguṇoggavīndaṃ vande munimantimāsātiyuttaṃ. Tathūdayaṃ baladivākaraṃ vāmajjhe yatīnaṃ lalitaṃ siriṃ muniṃ saṅghāsamukhaṃ anejaṃ vandāmi sabbaññumahaṃ munindaṃ. Upetapuññavarabodhimūle sasenamāraṃ sugato jinitvā ābodhiṃ bodhiṃ aruṇodayamhi namāmi taṃ mārajinaṃ abhaṅgaṃ. Rāgātiseṭṭhamalayānagaggaṃ satīsamaññābalakābhigāhaṃ silokalaṅkāravibhūsitaṃ taṃ namāmi bhiññāvaramindhupetaṃ. Dayālayaṃ sabbadhidukkhalaṅkaraṃ bhavaṇṇavātikamāmakhataṃ khataṃ tilokanāthaṃ susamāhitaṃ hitaṃ samantacakkhuṃ paṇamāmi taṃ hitaṃ. Tahiṃ tahiṃ pāramiṃ sañcayaṃ cayaṃ kataṃ kataṃ sabbisukhapadaṃ padaṃ narānarānaṃ sukhasambhavaṃ bhavaṃ namānamānaṃ jinapuṅgavaṃ gavaṃ. Maṅgakanāvaṃ munindagaṇāviko iyābhiyaṃ ñāṇakalena gāhako ārujayo dayābahubhavaṇṇavātaresi taṃ buddhamaggampahaṃ name. Samatiṃ satipāramiṃ sampalānaṃ varabodhidhume catusaccadassaṃ varamindhikhattaṃ naradevahitaṃ tibhavūpasamaṃ paṇamāmi jinaṃ. Satapuññajalakkhaṇikaṃ virajaṃ gaganūpamādiṃ thitimerusamaṃ jalajjūpamasitalasilayuttaṃ paṭhavīsahanaṃ paṇamāmi jinaṃ. Yo buddho sumatīdivvedivākaro va sobhanto ratijanāne sirāsanamhi āsīno sivasukhadaṃ adesi dhammaṃ devānaṃ tamāsadisaṃ namāmi niccaṃ. Yo pādapaṅkajamuduttarārakkhikehi lokehi tihi vikālehi nirākulehi sampāpuṇe nirupameyya tameva nātho taṃ sabbalokamahittaṃ asamaṃ namāmi. Buddhaṃ narasamo saraṇaṃ ṭhitattaṃ paññāpadīpajuttiyā vihatandhakāraṃ aṭṭhābhikkāmanāradevahitavāhaṃ taṃ vandāmi kāruṇikamakkhamagnantañāṇaṃ. Akhilaguṇanidhāno yo munindo pakkantvā vananisippatanāvahaṃ saññātānaṃ niketaṃ. Taimā kusalā chettaṃ dhammacakkaṃ pavattaṃ, tamāramābhikantaṃ vandaneyyaṃ namāmi. Suciparivāritaṃ surucirapabhāhirattaṃ, sirivisālālāyaṃ kupintamindriyehupetaṃ, ravisasimanthalabbhabhūtilakkhaṇopacittaṃ, surānalāpūjitaṃ sukhatamādaraṃ namāmi. Maggorūpena muhappaṭighātādiullolavichiṃ, saṃsārogaṃ taritamabhayaṃ parāpataṃ pajānaṃ, tānaṃ lenaṃ asmā saraṇaṃ ekatittaṃ patiṭṭhaṃ, puññakkhettaṃ paramasukhadaṃ dhammarājaṃ namāmi. Gandhabbaṃ mūle parahitakāro yo munindo nisinno, aceraṃsikhaṃ nayanasubhaṅgaṃ ākulannandichālaṃ, ducchāladdhaṃsaṃ munibhicāyitaṃ pratiherāṃ akāsi. Vande taṃ setaṃ paramarājitaṃ iddhidhammehupetaṃ, munindaghoyaveko dayuddayaruṇo ñāṇavidhinā bhindo, vineyyappanogaṃ kamālakatthitaṃ dhammaraṃsi vārehi. Suddhodesi suddheti bhavakuhare bhayātītakittinañca, tiloke kacakkhuṃ dukkhamāsahanaṃ taṃ mahesiṃ namāmi. Yo jino anekajātiyaṃ sabbutthadharamaṅgajīvitampi, bodhipemato ārakkhamaṇāso adāsi yeva atthikassa, dānapāramiṃ tato paraṃ apurisīlapāramatthikampi, tasmiṃ dhiyo payātamaggataṃ tamekadhipakaṃ namāmi. Devādevādhidevaṃ nidhānavāputhāraṃ mārabhaṅgaṃ abhaṅgaṃ, dīpaṃ dīpaṃ pajānaṃ jayavarasayāne bodhipattaṃ dipattaṃ, brahmā brahmagatānaṃ varakīlakādikaṃ pāpahīnaṃ pahīnaṃ, lokālokābhirāmaṃ sattatamabhiname taṃ munindaṃ munindaṃ. Buddho nirodhabimbo mudukaracaraṇo brahmaghosejitaṅgo, gosajjadhaṅgajāto punarapi sugato supatiṭṭhitapādo, mutto dhātunnālomo aṭṭhamāpi sugato brahmujugattabhāvo, nīlakiṭṭhikappaṇi sukhumamārajavīdomyārasakasakkhi, cattālīsakkadanto samakārappanajo antaraṃ sappāpino, Cakkhenaṅkitapādo aviraladdasāno mārājusangghapādo. Tiṭṭhanto no namanto bhayākarā muthunājannukā nāma santo. Vattakaṇḍo jinokho taruṇapathumako sīhapupphattakāyo. Sattāpi no ca dīghaṅgulimāla sukhato lomakuṭekarlomo. Sampanno dātadhāto kanāgarasamārajo nīlamuttakaromo. Sambuddho culajīvaho atthasīhahānuko jhālikapaṭṭhahatto. Nātho huṇhī sasīso iti guṇasahitaṃ taṃ mahesiṃ namāmi. Buddho buddho dighoso atidurlabbhataro kakkadhabuddhabhāvo. Loke tasmā vibhāvī vividhahitasukhaṃ sādhavo pattayantā. Idaṃ atthaṃ vahantaṃ suranaramahitāṃ nibbhayaṃ dakkhiṇeyyaṃ. Lokānaṃ nandivaḍḍhaṃ dasaparamasamaṃ namassantu niccaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. เดี๋ยวเราเปิดไปหน้า 7 นะ เดี๋ยวเราจะแผ่เมตตาให้กับพระอาจารย์ใหญ่พระออสตอยะ สยโดนะ Averā hontu abyāpajjhā hontu, anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Averā hontu abyāpajjhā hontu, anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Averā hontu abyāpajjhā hontu, anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabbā itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā. Averā hontu abyāpajjhā hontu, anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Pū puratthimāyā disāya pacchimāyā disāya uttarāyā disāya dakkhiṇāyā disāya puratthimāyā anudisāya pacchimāyā anudisāya uttarāyā anudisāya dakkhiṇāyā anudisāya heṭṭhimāyā disāya uparimāyā disāya sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabbā itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakā. Uddhaṃ yāva bhavaggaṭṭhā adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīcalā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā cānupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavaggaṭṭhā adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā udake cālā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā cānupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavaggaṭṭhā adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāse cālā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā cānupaddavā. Yaṃ padaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hotu saṅgharavā. Sabbepi sattā kālena sammādevo pavassatu. Yathā rakkhiṃsu purāṇāsu rājāno tathevīmaṃ rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇammahāparimucchissāmi. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Mama puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājemi. Te sabbe me samaṃ puññabhāgaṃ labhantu. Sādhu, sādhu.